Tēnā koutou te whānau. Nā mihi nui, mihi māhana ki a koutou katoa kua tae mai ki tēnei nui whakahirahira, arā te rā o te rā o te kaiwhakawhānau o te ao. A warm welcome to you all present today for the virtual International Day of the Midwife Conference. Whiti ki ora, whiti ki... Whiti ora ki te whai ao, ki te ao mārama. Whiti ki runga, whiti ki raro. Ki te kōhatu, i ngungu ki te rākau. Tītaha ki tēnei taha, tītaha ki tērā taha. Tihei mauri ora. Cross over to the life in the changing world, in the world of light and understanding. Cross upwards, cross downwards, turn to the rock, turn to the tree, leaning to this side, leaning to that side. Ka waiata kia Maria, Hine i whakaae, whakameatia mai te whare tangata. Hine puratu, hine makau, hine rangi marie. Ko te whaea, ko te whaea o te ao, o te ao. Let us sing to Mary, the girl who said yes. Let it be, as you say, that I become the house of mankind. A simple girl, a strong-hearted girl, a quiet girl, the mother of the whole world. Nō reira te whānau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Back to you now, Deborah. Thank you both so much. That was really special, and it's a lovely start to the conference and such a welcome to this international audience. Thank you very much.